Sinakyada kan pinagsararong puwersa kan PDEA Camarines Sur asin Tigaon Municipal Police Station ang sarong drug den sa barangay Gubat, Tigaon, Camarines Sur alas 6:45 kasubanggi, Marso 2. Sa impormasyon, apwera sa 42 anyos na pigtutok dong tagsadiri kan drug den, arestado magin ang duwa pa kaining pag-iriba, mantang nakadulag naman ang saro pang sospek. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang siyam na silyadong plastic sachet na may laog nin pigtutubod ang shabu na pigkakarkulong nasa 136,000 pesos ang kantidad. Bali po, naka-watchlist na po ini ang PDEA. Tapos, bali po sa muyang pagmamanman, na ini po talaga positibo na talagang nagagamit as in nagpapabakal sindakan pinagbabawal na droga. Kaya nga ni kan magkaigwanan ng pagkataon ang PDEA, pinagsara na po ang puwersa kan nagpag-coordinate kita sa probinsya, hindi po sa istasyon Kantigaon, asin iba pang mga pag-iribatang kapulisan na tanganing redo na ini nasabi ng drug din na ini sa Barangay Gubat. Mientras tanto, arestado man sa ginibong bypass operation kan Station Drug Enforcement Unit Police Station 2 asin 6, CMFC Intel Operatives asin City Intelligence Unit, Naga City Police Office. Ang singer-komedya na si Romeo Verano Jr. E. Flores o alias Trixie, alas 3:50 kan Marso 1 sa Zone 1, Barangay Balatas, Naga City. Nakuha sa posisyon ni Trixie ang sarong plastic sachet na may laog din pigtutubod ang shabu na nasa 0.6 gramo ang gabat as nagkakantidad 4,080 pesos na pigpabakal sa nakatransaksyon na pusher buyer. Sa presente, nasa kustodiya ng otoridad ang mga nakumpiskar na iligal na droga. Nahahampang naman sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang mga suspetsado. Para sa mga baratang tatak Bicol, Carmelo Balia.